Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Marku a lian 9, a neu 14 pan 29na ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah dawivei naupang khat a damsakna thu i mu hi. Hih Lai Siangtho sung i et ciangin upna i a thupitna teltakin ah i thei hi. Hih Lai Siangtho sungah mihonpite in ah kikum in ah nungzuipite in ah hih dawivei naupang nopa a damsak zawh lohna thu. Tua ahih manin bangci bangin piang hiam cih leh Topa Jesu a muh ciangin ah hih dawivei naupang no i a pa in ah Topa Jesu kiangah bangci hiam cih leh, Sia aw, ka tapa kiangah dawi khat lut in pau thei lo hi ci hi. Tua panin ah a kam panin ah zong cilphuante kai, tua khit teh gonggo cip, tua bangin ah om hi ci-in ah gen hi. Ahi zongin ah na nungzuipite kiangah ka paipih leh na nungzuipite in ah damsak zo lo hi ci-in ah gen hi. Tua bang a gen ciangin ah Topa Jesu in ah bang tan vei sawt hiam ci-in ah dongin ah a neu a kipan hi ci-in ah gen hi. Tua bang a gen khit ciangin ah a pa in ah Topa Jesu kiangah na khatpeuh na hih theih leh hong hehpih in ci-in ah huhna ngen hi. Tua bang a huhna a nget ciangin Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, bang hangin ah na khatpeuh na hih theih leh hong ci na hi hiam? A um mite a dingin na khempeuh piang thei hi ci-in ah Topa Jesu in ah gen hi. Cihnopna in ah hih a pa in ah Topa Jesu i nungzuipite in zong damsak zo lo ahih manin Topa Jesu in zong damsak zo dingin ah um taktak lo hi. Na khat peuhpeuh na hih theih leh hong huh in, hong hehpih in ci-in a ngen ahi hi. Na hih theih leh hong huh in, na hih theih kei leh la phamawh lo a ci tawh kibang hi. Upna kip nei zo taktak lo hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah bang hangin ah na khat peuhpeuh na hih zawh leh hong ci na hiam? Um suk lel in, a um mite a dingin na khempeuh piang thei hi. Ken hih thei ing a ci ahi lam khat panin ah. Tua bangin a cih tak ciangin ah naupang i a pa in ah bang ci hiam cih leh, ken ka um hi, ka uplahna hong huh in ci-in ah kiko hi. Ken ka um hi ci-in ah hangsan takin ah a upna a pulak khit ciangin ah Topa Jesu in ah hih naupang ka kiangah hong paipih un ci-in ah, tua panin ah bangci bangin na hih hiam cih leh, hih naupang bengngongsak in, pau thei lo a a bawl nang kha nin, ama sung pan paikhia inla, lut kik nawn kei in ci-in ah tua naupang sung panin ah dawi hawlkhia hi. Tua dawi a hawlkhiat khit ciangin ah tua naupang in ah damna ngah hi. Hih thu ah i et ciangin hih naupang in ah bang hangin damna ngah hiam? A pa in ah upna kip tawh Topa Jesu kiang a zot ciang, upna kicing a neih ciangin ah damna a ngah pan ahi hi. Tuni-in ah eite in zong damna i ngah nading, Pasian i huhna hehpihna i ngah nadingin upna i neih ding kisam hi. Tua ahih manin Topa Jesu in na upna tantanin hong piang ding hi. Ken na khempeuh hih thei ing, hong um in, na upna bangin hong piang ding hi a ci hi. Leitungah kipawlna tuamtuam kihuhnate, gam khat le gam khat mahamei naingan ci-in ah om hi. Tu-in zong i khangnote, i PDF ten leng mahamei ci-in ah khat le khat a kihuh ding, kipawl dingin om hi. Tua bek tham loin ei leitung mite khat le khat zong i kihuh diamdiam hi. Ahi zongin bang sen ciang kihuh i hi hiam cih ciangin ah i muan ngam zahzah ciang bekin ah kihuh ngam hi. Mite zong i muante tung bekah huhna kingen ngam hi. Hih zah ciang muang ing, hih zah ciang hong huh zo inteh i cihte tung bekah kingen ngam hi. Tua ahih manin ah upna i thupitna, leitung mite khat le khat i kihuh nading, i kihehpih nading zong upna, kimuanna, cihtakna kisam hi. Tua mah bangin ah Pasian, tua pen leitung mite en i muan mahmah hang zong amau zong pia zo lo thei kha lai ding hi. A zong i muan takpi le amau zong a hih theih zah man a hmuh takpi hi. Pasian tawh ahi leuleu le Pasian in sep theih loh, bawl theih loh a nei lo ahih manin ei lam pan upna muanna tawh i zuat le i up ngam zahzah, i muan ngamna zahzah in ah ei tungah na hoih hong sem ding hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu tungah upna muanna kip i neih zawh nang hanciam in, Topa aw, ka upna kip hong khangsak in, ka upna hong khangsak in, upna kip hong neisak in ci-in ah thu ngen in ah amah tungah upna muanna tawh i nget zawh nang hanciam ni. Tua hi leh eite upna muanna tantan in ah Topa Jesu in ah eite hong hehpih ding thupha. hi cih phawk ni. A za ngai mimal khat kimciat tungah i biak Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.